हेलो किड्स, अब हम आपको सिखाएंगे अल्फ़ाबेट S to X। किड्स, ये है क्ले कलर्स। किड्स, दिस इज पर्पल कलर, वेरी नाइस कलर। किड्स, दिस इज पिंक कलर। किड्स, येलो कलर। किड्स, रेड कलर, ब्लू कलर, ग्रीन कलर। किड्स, अब हम पर्पल कलर से एस बनाकर दिखाते हैं आपको। किड्स, पर्पल कलर, वेरी नाइस कलर। किड्स, वेरी नाइस कलर। पर्पल कलर, वेरी नाइस कलर। किड्स, अब हम आपको एस बनाकर सिखाएंगे। एस फॉर सन। किड्स, एस फॉर सन। Kids, S for sun. S for sun. Kids, S for sun. Kids, S for sun. S for sun. Kids, S for sun. Kids, S for sun. Kids, अब हम आपको एस बनाकर सिखाते हैं। किड्स, दिस इज एस। एस फॉर सन, वेरी नाइस। किड्स, वेरी नाइस। किड्स, एस फॉर सन। किड्स, अब हम आपको बनाएंगे ब्लू कलर से टी फॉर टाइगर। टी फॉर टाइगर। T for tiger. Blue color, very nice color. T for tiger. T for tiger. Kids, T for tiger. Kids, T for tiger. Kids, this is T for tiger. इसको हम कट कर लेते हैं। T for tiger. Kids, T for tiger. Kids, T for tiger. Kids, T for tiger. Kids, T for tiger. T for tiger. Kids, T for tiger. Kids, T for tiger. Kids, T for tiger. Very nice. Kids, T for tiger. Kids, very nice. T for tiger. Kids, अब हम आपको बनाएंगे U for umbrella, रेड कलर से। Kids, U for umbrella. Kids, U for umbrella, रेड कलर। किड्स, अब हम बना के दिखाते हैं आपको U for umbrella. U for umbrella. Kids, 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 U for umbrella. Very nice. Kids, very nice. Kids, very nice. U for umbrella. Kids, U for umbrella. Very nice. Kids, this is yellow color. इससे हम बनाएंगे V for van. V for van. Kids, V for van. Kids, V for van. Yellow color. V for van. Kids, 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 V for van.
Kids, V for van. Kids, V for van. Kids, अब हम बनाएंगे आपके सामने V for van. Very nice. Kids, very nice. Kids, V for van. Kids, very nice. Kids, V for van. Kids, V for van. Kids, अब हम बनाएंगे W for watch. Very nice. Green color. Kids, green color. Kids, W for watch. Kids, W for watch. Very nice. Kids, very nice. W for watch. Kids, W for watch. Kids, अब हम बनाते हैं आपके सामने W for watch. Very nice. Kids, very nice. Kids, W for watch. Kids, W for watch. Kids, W for watch. Very nice. Kids, W for watch. Kids, W for watch. Kids, W for watch. Very nice color. Kids, green color. Very nice color. Kids, W for watch. Kids, W for watch. Kids, W for watch. Kids, green color. Very nice color. Kids, W for watch. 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 Kids, green color. Very nice color. Kids, W for watch. Kids, W for watch. Kids, अब हम बनाएंगे ऑरेंज कलर से. क्या बनाएंगे? सॉरी, पिंक कलर. सॉरी किड्स, पिंक कलर से बनाएंगे. X for Xmas tree. Kids, X for Xmas tree. Kids, pink color. Very nice color. Kids, pink color. Very nice color. Kids, pink color. Very nice color. Kids, अब हम इसे बनाएंगे X for Xmas tree. Kids, X for Xmas tree. Kids, इससे हम बनाएंगे X for Xmas tree. Kids, very nice. Kids, very nice. Kids, very nice. Kids, X for Xmas tree. Very nice. Kids, very nice. Kids, this is X for Xmas tree. Very nice. Kids, this is S for sun. T for tiger. U for umbrella. V for van. W for watch. X for Xmas tree. Kids, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें. किड्स, बाय बाय किड्स.